Família, kel nhos manu Kung MC. Modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa vídiu, skrebe na kanal, kumenta, partilha i dexa like pa fortalese i pa subir ritenson na YouTube. Família, oji nu sen fala un asuntu ki staba ta reperkuti txeu na internet i oji nu sta ben aborda li na kanal i mostra nhos pontu di vista i senas ki ten stadu ta kontise li na Kabu Verdi i ten stadu ta dexa povu xokanti i di kel kazu di kel pulisial ki i asalta la na va faze asaltu la na Safendi ki pegadu ta faze asaltu ta da kasu bodi sima ta fladu na kriolu familia é un kuza ki sta ten stadu ta kontise mutu txeu na Kabu Verdi imajina bo bu foi asaltadu bu txoma pulisia pa ba pa ba sokoreu nton i bu ta bu ta odja kenha ki kustuma asaltaba bo antis ki un pulisial ku farda di pulisial ki trenadu ki formadu pa ser un ajenti pa difende povu. Bo ku un formason, ten formason di pulisia pa bu difende povu i bo bu sa ta roba povu. Bo guvernu kabuverdianu ka sa forma pulisia, sa forma bandidu ku trenamentu pa asalta povu di ben. Abo imajina dentru di bu kaza algen trenadu ku arma pa uza pa roba. Ba stória na Kabu Verdi kuzas é txeu. Pulísia é toma vez di thug, eh Kuma kuzê ki nu ta faze? Pulísia é toma vez di thug Gosi si, kasu ori pa tudu ladu Ta kóre thug, ta kóre pulísia Bu ta txoma pulísia pa ba sokore Ta sekuestra thug, ta salta-u Família, oh sénas dja vira kabulozu na Kabu Verdi, família Asuntu é sériu, família É un storia ki ta staba ta kontise monti bês diariamenti I bu ta odja pulísia kada bês sa ta entra na un kuza ki Kada vez ta kauza mas polémika. Otu dia pulísia ta baza tiru na rua i otu dia li ke kontise pulísia ta da kasu bodi. Família, nhos presta atenson nu odja ma kuza li sa ta surji fora di kontrolu di guvernu di Kabu Verdi. Ka ten kontrolu di ses propi algen ki sa forma. Bo ta forma un algen bu ka sabe si pasadu, bu ka invistiga si pasadu, bu ta ta pa la. Bu ka sa ta forma, bu ka sa formal pa ba fala ku jovem, pa interveni ku jovem, sa fala pa ba da algin ku po, pa ba uza violensia. Bu ka sa forma formal pa ser un algin integru i undi ke bai pa pasa ruspetu. Polisia di praia nunka ka ta bai pa ba pasa ruspetu, es ta bai pa ba poi orden, es ki é xefi, es ki é rei. Nton. Otu kusa ki kontise la na Sefendi, pulísia ki formadu dadu arma pa ba salta populason di bens di ben, inda ki tinha akuzason na kosta. Abo un algen ku akuzason na kosta, inda bu ta bu ta torna dexa-l ta izerse si funson? Logamenti, si kre ka ten prova, mas komu djo koi djo ki djo sa ta podu ma bu akuzason ten akuzason na kosta, bu ten ki ta ten bu sa fora di trabadju pa bu ba guarda prova parse pa pode torna inseridu. Se é mintira, bu ta torna pode. Se é verdadi, expulsadu. Nton família, uns kuza ki ta staba ta kontise txeu. Odja, gosi li redi sosial é forma di mostra kuza ki ten monti tenpu ta ser okultadu. Redi sosial oji ka sta dexa mintira sukundi. É un vergonha pa nason di Kabu Verdi un pulisial ki formadu pa guvernu di Kabu Verdi ta pagadu ku salariu di povu kabuverdianu ta ba furta povu kabuverdianu. Bu ta trabadja tudu dia, bu ta luta tudu dia, bu ta paga bu inpostu ki ta paga pulisia. Nton, pulisia ta ba asaltau na bu kaza. Nen tudu pulisia é mau, nen tudu pulisia é kila. Ma na tudu kau ten pexi runhu, ô na tudu mar, na sima mar, mar ten pexi runhu ten pexi bon. I si, ten pulisia bon ten pulisia mau. Ten tudu kau ten algen runhu, tudu instituison ku bai ten un ki é runhu, ô dos, ô tres, ô metadi. Nu ka ta fla tudu bo ten algen ki é íntegru, ten algen ki é dretu. Ma bu sa ta odja, vídiu é prova, ta mostra un pulisial ta ba asalta kaza dos otus. Família, nu pô na kabésa nu pensa, bu ta txoma un algen ki é pulísia pa ba sokóre un okorénsia. Tal, bo dja kustuma foi asaltadu, bu ta odja kel própi pulísia ki asaltau é modi? Modi ki bo bu ta xinti? Mundu é loku família. Nu ten stadu ta odja kada vez más txokóta, kel-li é txokóta, txokóta, kel-li ta déntu nos téra, txokóta, kel-li é ka di gosi, nunka ta kontise. So ki go, o ki Deus kansa, verdadi ten ki ta parse. Bu ta ki ben dentu di odju, nton dentu di bu odju, bu ta ma realidadi kada vez mas sa ta parse. Gosi redi sosial é prova, ta mostra kuza ki sa ta kontise dentu sosiedadi. Antigamenti ka tinha kel kuza la, ma gosi no. Gosi verdadi ta ser okultadu, ma verdadi ta ser riveladu. Ma dja ba redi sosial ka ten ningen ki pode, ka ten ningen ki tadja. E ti si, ti si dja bai, ken ki ka kre ki dexa. É un vergonha mesmu, é un vergonha pa Polísia Nasional. Un joven formadu pa Polísia Nasional tra kasu bodi. Genti, é un tis un kuza lamentável. Kel-li dja odja ma nos guvernu, nos pulísia tudu sta inkonpitenti peranti sosiedadi kabuverdianu. É un vergonha peranti kumunidadi, pa peranti mundu. Ta odja kel kuza la ta kontise, fatus ta kontinua ta ripiti. Pa más nu fala, pa más es fala, nunka ka ta midjora. Bo gosi di surprende un joven, ten ki ta fala ku el kel-li, kel otu, tal, tal. Idukason, tudu ku bazi, ma pur isu ki el bo ta ben ku ma petu ya, mi es é patron, mi es é xefi, ta kre manda, ta kre sai, ta kre tudu. I kila familia, nhos fika ligadu kila manda ku un MC, kila é más un kuza ki N sa ta fla nhos, populason, tudu algen guarda se kabesa, tudu algen manti forsa, ka bu kunfia na nun pulisia, kunfia na propi bo i kunfia na propi Deus. Ta ntende? Algen ki foi formadu pa pasa povu siguransa i sa ta da kasu bodi. Família, kel-li ki é pa no baba rua pa no revindikaba, má ningen ka ta parse, ningen ka sa fla revindikason i si, ti pulísia ta da kasu bodi, ei, pulísia ka tuma fé di tangi, hii, isso é kabulozu meu irmão, ta ligadu? Nhas manu ku nhas si, ficamos por aqui, porque isso tá muito fudido meu irmão. Se ka nhos fika ku raiba, dja N fla dja, realidadi ten ki ta fladu. É un vergonha pa nason di Kabu Verdi, a pulisia ki tuma vida di tanki. Tamu juntu.